Pamiarsa, panyiuan krama saking tetiga désa adat, inggih punika Désa Adat Padang Luih Dalung, Désa Adat Kerobokan, tur Désa Adat Padang Sambian Denpasar, tanggal 16 Maret ngrauhin Pantai Petitenget, Désa Kerobokan, Kabupatén Badung. Tetiga désa adat inucap ngamargiang upacara pamelastian pinaka édan pangrauh Nyepi warsané mangkin. Anutin saking sasela tim Bali TV, umat Hindu mamargi sinambi mundut jempana sapralingga saking pura désa soang-soang nuju segara antuk kasuciang ring segarané. Ring pamargi nuju segara naenin kapanggih macet. Melasti pinaka upacara panyucian buana alit saha buana agung malarapan nunas tirta amerta ring segarané. Bendésa Désa Adat Kerobokan, Anak Agung Ngurah Putra Suryaningrat maosang, pamargin melasti ring Pantai Petitenget kamargiang kasarengin tetiga désa adat sané sampun nami dresta duké nguni. Ring pamarginnyané, Désa Adat Padang Luih Dalung mundut pat jempana, Désa Adat Kerobokan 163 jempana, miwah Désa Adat Padang Sambian 36 jempana. Pada saat melasti niki merupakan saat penyucian buana agung dan buana alit, di mana kita pun perlu menyucikan diri kita. Di mana pemelastian itu, saat penyucian itu mencari tempat-tempat berupa air seperti sungai, danau, ataupun laut. Nah, kebetulan kita niki ring Kerobokan, saat ini kita melasti seperti yang berjalan tahun dari dulu, ada sejarahnya tiga desa jadi satu di pura, apa namanya, di Pantai Petitenget ini melasti, Désa Padang Luih, Désa Kerobokan, dan Désa Pakraman Padang Sambian. Upacara melasti kapuput olih adiri sulinggih. Ring pamarginnyané, taler kapanggih umat sané ngura kawéntenan inucap taler ngedautin manah krama miwah wisatawan. Malarapan pamargin melasti inucap, kaaptiang sida manggih kahanan imbang tur kasucian majeng buana alit miwah buana agung saha kauripan umat Hinduné nyanggra pangrauh rahina suci Nyepi. Winata miwah Angkat, Bali TV. Pamiarsa, panyiuan umat Hindu rahina Soma tanggal 16 Maret ngamargiang upacara melasti ring Pantai Pererenan Mengwi Badung antuk mundut pratima sané pacang kasuciang. Pamelastian ring Pantai Pererenan karauhin olih krama saking Désa Kapal, Tangeb, Buduk, Tumbak Bayuh, miwah Désa Pererenan sané kakawitin daweg galah semeng kantos sandé antuk magiliran. Sadurung ngamargiang pamelastian, pratima, arca, miwah piranti sané lianan katurang upacara, raris mamargi nuju Pantai Pererenan antuk doh kirang langkung 8 kilometer. Melasti madué unteng pinaka panyucian buana agung miwah buana alit sadurung ngamargiang rahina suci Nyepi. Kawéntenan pratima, arca miwah pralingga Ida Betara ring pura kairing nuju segara utawi genah witning toya antuk kasuciang. Di laut, umat Hindu juga melaksanakan persembahyangan bersama dan nunas tirta baruna untuk dipercikkan di rumah masing-masing. Ring pamargin upacara melasti puniki, umat taler ngaturang sembah pangubaktian sinarengan sapisanan nunas tirta baruna antuk kasiratin ring jero soang-soang. Toya segara utawi sané rauh saking genah witning toya, kapracaya anggén nicalang sarwa mala, mangda umat ritatkala ngamargiang Nyepi sampun bersih antuk spiritual. Mulai duaning iraga sareng sinarengan pacang ring jaba pura désa. Sinarengan. Agus Sudiatmika, Bali TV. Indik 20 désa adat melasti ring Pantai Munggu. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih jebos. Pelopor baja ringan kuda-kuda Jaindo sejak tahun 2000 dengan inovasi terbaru profil UK60, bahan ZAM dan Galvalum, mutu baja G550 AZ100. Perhitungan struktur dengan Jaindo Research dan bergaransi struktur 10 tahun. Hubungi CV Karya Gedong, Jalan Tukad Musi 7X, Denpasar, nomor telepon 081 2391 2361. Sunyi membawa terang. Hening melahirkan kedamaian. Sucikan hati dan pikiran. Om Swastiastu. Selamat melaksanakan Catur Brata Penyepian. Tahun Baru Saka 1948 bagi umat sedharma. Semoga renungan diri ini dapat mengembalikan jiwa kembali bersih, membawa kedamaian, pemurnian diri, serta kekuatan spiritual untuk semua umat. Mari menyucikan jiwa dan pikiran menuju kehidupan yang lebih baik dan harmonis. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu, pinaka pemerintah Kota Denpasar, lugrayang titiang ngaturang rahajeng nyanggra Rahina Suci Nyepi, Taun Baru Isaka 1948. Dumugi rahina puniki ngamolihang kasucian pikayun jagat miwah ring manah krama Kota Denpasar. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atas nama pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Bangli, kami mengucapkan Selamat Hari Raya Nyepi, Tahun Baru Saka 1948, dan Selamat Hari Raya Idul Fitri, 1 Syawal 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Ini adalah momen bagi kita untuk menjaga keharmonisan antara manusia, alam, dan Sang Pencipta, serta saling memaafkan dan mempererat tali silaturahmi sesama manusia. Melalui dua perayaan ini, semoga semangat kedamaian, kebersamaan, dan toleransi semakin kuat di tengah kehidupan masyarakat. Semoga kedamaian dan kebahagiaan senantiasa menyertai kita semua. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Hari Raya Nyepi merupakan momentum suci bagi umat Hindu untuk memasuki Tahun Baru Saka melalui keheningan, perenungan, dan penyucian diri. Melalui pelaksanaan Catur Brata Penyepian, kita diajak untuk menenangkan pikiran, mengendalikan diri, serta melakukan introspeksi terhadap perjalanan hidup yang telah dilalui. Keheningan Nyepi memberikan ruang bagi kita semua untuk kembali menyadari pentingnya menjaga keseimbangan hidup, mempererat hubungan dengan Ida Hyang Widhi Wasa, membangun keharmonisan dengan sesama, serta menjaga kelestarian alam semesta. Nilai-nilai yang terkandung dalam perayaan Nyepi mengajarkan kita tentang makna keseimbangan dan keharmonisan kehidupan. Semangat inilah yang hendaknya terus kita jaga dalam kehidupan bermasyarakat, sehingga tercipta lingkungan yang damai, rukun, dan saling menghormati dalam keberagaman. Kami mengajak seluruh masyarakat untuk menjadikan momentum Hari Raya Nyepi sebagai kesempatan untuk memperkuat persatuan, menumbuhkan kepedulian terhadap sesama, serta bersama-sama membangun kehidupan yang lebih harmonis dan sejahtera. Atas nama pribadi, keluarga, dan pemerintah Kabupaten Badung, kami mengucapkan Rahajeng Rahina Nyepi Saka 1948. Semoga keheningan Nyepi membawa kedamaian, kebahagiaan, serta keseimbangan bagi kita semua dalam menjalani kehidupan di tahun yang baru. Om Santi, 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 Om. Pamiarsa, kawéntenan 20 désa adat ring Kabupatén Badung, pamekas Kecamatan Mengwi ngamargiang upacara melasti ring Pantai Munggu ngawit 15 kantos 17 Maret. Daweg galah semeng, umat Hindu sampun mamargi nuju segarané antuk mundut sarana upacara suci. Daweg galah semeng, krama saking makudang-kudang désa adat ring Kabupatén Badung sampun rauh ka Pantai Munggu antuk ngamargiang melasti pinaka édan pangrauh Rahina Suci Nyepi, ngawigunayang busana adat sarwi petak. Kramané mamargi sinambi mundut sarana upacara, jempana linggih Ida Betara marupa arca utawi pratima kapundut olih krama antuk gegiras ageng, kahanan pingit karasayang salami pamargi nuju segarané. Gegiras sagilik saguluk kapanggih, ritatkala kramané antuk masikian mundut jempana, pratima, miwah sarana sané lianan. Silih tunggil désa adat sané ngamargiang melasti ring Pantai Munggu, inggih punika Désa Adat Gulingan. Bendésa Désa Adat Gulingan I Wayan Suwirta maosang, pamargin melasti pinaka édan upacara sajeroning nyanggra Nyepi sané matetujon nyuciang buana agung miwah buana alit. Ring pamargin melasti warsané mangkin, Ida Betara lunga saking Balé Agung Pura Désa Adat Gulingan sawatara galah 6 semeng, kairing olih krama saking 13 banjar antuk mundut sawatara 30 jempana miwah sarana upacara sané lianan. Inggih, uningang titiang puniki kawéntenan ring sajeroning krama désa puniki pamekas ring Désa Adat Gulingan, nyanggra acara pamelastian inggih punika indik tetujon sané tios puniki hari suci rikalaning pacang nyanggra Nyepi puniki Ida Betara lunga melasti inggih punika ngresikin wana alit, wana agung, mangdana prasida puniki sami bersih rikalaning iraga pacang nyanggra kawéntenan hari raya umat Hindu raga sané sakral puniki inggih punika hari raya Nyepi. Indik kawéntenan akéh puniki pangempon titiang puniki ring Désa Gulingan inggih punika 13 banjar, yén sawatara yang titiang puniki yén ngilangin kawéntenan linggih Ida Betara jempana pun malinggih puniki ring joli, kirang langkung yén 30 joli utawi jempana, indik melasti ring Segara Munggu niki ring genah paling kosek niki ring pasisi kelod, kirang langkung titiang sakadi tiang parum ring camat nika 20 désa adat sané nyarengin punika ring Segara Munggu. Yadiastun naenin saba deres, pamargin melasti kantun mamargi antar, krama kantun ngiringang pamargin upacara antuk manah sané ening tur rasa bakti. Nglintangin pamargin melasti inucap, kramané ngaptiang sida manggih kaslametan tur maning karahayuan. Tios punika, pangrauh Nyepi taler anggén galah mulat sarira, mangdané sida manggih kauripan sané sayan luih. Indrawan, Bali TV. Indik panyiuan krama melasti ka Pantai Petitenget. Pamiarsa, orti punika jagi katur, malih ajebos. Om Swastiastu. Kami segenap pimpinan dan seluruh anggota DPRD Kabupaten Badung mengucapkan Rahajeng Rahina Suci Nyepi, Tahun Baru Saka 1948. Dalam keheningan Catur Brata Penyepian, mari kita sucikan hati. Memperkuat introspeksi diri serta menumbuhkan semangat kebersamaan. Untuk mewujudkan Badung Kasucian santi lan jagat. Dan selamat Hari Raya Idul Fitri 1447 Hijriah. Mohon maaf lahir dan batin. Semoga di hari yang fitri ini, kita kembali kepada kesucian hati, mempererat tali silaturahmi, serta memperkuat persatuan dalam membangun Kabupaten Badung yang lebih baik. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Hari Raya Nyepi merupakan momentum suci bagi umat Hindu untuk memasuki tahun baru Saka melalui keheningan, perenungan, dan penyucian diri. Melalui pelaksanaan Catur Brata Penyepian, kita diajak untuk menenangkan pikiran, mengendalikan diri, serta melakukan introspeksi terhadap perjalanan hidup yang telah dilalui. Keheningan Nyepi memberikan ruang bagi kita semua untuk kembali menyadari pentingnya menjaga keseimbangan hidup, mempererat hubungan dengan Ida Hyang Widhi Wasa, membangun keharmonisan dengan sesama, serta menjaga kelestarian alam semesta. Nilai-nilai yang terkandung dalam perayaan Nyepi mengajarkan kita tentang makna keseimbangan dan keharmonisan kehidupan. Semangat inilah yang hendaknya terus kita jaga dalam kehidupan bermasyarakat, sehingga tercipta lingkungan yang damai, rukun, dan saling menghormati dalam keberagaman. Kami mengajak seluruh masyarakat untuk menjadikan momentum Hari Raya Nyepi sebagai kesempatan untuk memperkuat persatuan, menumbuhkan kepedulian terhadap sesama, serta bersama-sama membangun kehidupan yang lebih harmonis dan sejahtera. Atas nama pribadi, keluarga, dan pemerintah Kabupaten Badung, kami mengucapkan Rahajeng Rahina Nyepi Saka 1948. Semoga keheningan Nyepi membawa kedamaian, kebahagiaan, serta keseimbangan bagi kita semua dalam menjalani kehidupan di tahun yang baru. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Hari Raya Nyepi adalah ritual penyucian diri bagi umat sedharma yang dilaksanakan melalui refleksi diri dan keheningan alam lingkungan. Dengan pelaksanaan Catur Brata Penyepian, semoga terwujud keharmonisan Buana Agung dan Buana Alit. Keharmonisan kita bersama menuju Klungkung Mautama, maju, harmonis, tentram, dan makmur. Saya Bupati Klungkung I Made Satria. Saya Wakil Bupati Klungkung, Cokorda Gede Surya Putra. Atas nama pribadi dan pemerintah Kabupaten Klungkung, mengucapkan Selamat Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1948. Om Santi, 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 Om. Salam Mahotama. Jaya. Pamiarsa, petang rahina sadurung Nyepi, umat Hindu ring Bali ngamargiang upacara melasti ka segara utawi genah wit ning toya suci sane nampek. Panyiuan umat Hindu saking Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung, taler ngamargiang upacara panyucian ka Pantai Petitenget. Nemonin rahina Redite tanggal 15 Maret, panyiuan umat Hindu saking Desa Adat Kerobokan, Kuta Utara, Badung, ngamargiang upacara melasti. Iringan umat mamargi antuk gegiras ngawigunayang busana adat mawarni petak antuk mundut pratima miwah jempana miwah piranti suci sane lianan. Makasami sarana upacara pacang masucian ring Pantai Petitenget. Melasti kasemertinin antuk nyuciang buana alit miwah buana agung, sadurung ngranjing ring warsa saka anyar 1948 ring rahina suci Nyepi. Yadiastun naenin sabeh deres miwah banjir ring margine, sakewanten umat Hindu kantun gegiras antuk ngamargiang upacara panyucian inucap. Makasami edan upacara sida mamargi antar, sida-sidaning don. Rai Suwantara, Bali TV. Indik parsal Nyepi miwah Idul Fitri lais, orti punika jagi katur malih ajebos. Dalam hening kita temukan makna daripada kehidupan. Keheningan adalah sebuah panggilan untuk menyelami kejernihan hati. Dalam keheningan, mari kita biarkan pikiran beristirahat dan hati yang berbicara untuk menciptakan puisi dalam jiwa. Om Swastiastu, saya Ketut Sudarsana, Ketua DPRD Kabupaten Gianyar, atas nama pimpinan dan anggota DPRD Kabupaten Gianyar mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa serta menyambut Hari Suci Nyepi tahun Saka 1948. Semoga kita semua selalu dapat mengendalikan diri dan senantiasa mendapatkan perlindungan serta anugerah dari Ida Sang Hyang Widhi Wasa, Tuhan Yang Maha Esa. Om Santi, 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 Om. Om Swastiastu. Saya Dewa Made Mahayadnya, Ketua DPRD Provinsi Bali, atas nama pimpinan, anggota, dan seluruh staf DPRD Provinsi Bali mengucapkan Selamat Hari Raya Nyepi Tahun Baru Saka 1948. Mari kita laksanakan Catur Brata Penyepian dengan baik. Bagi umat lain, agar menghormati pelaksanaan Hari Raya Nyepi, sehingga tercipta Bali aman dan kondusif. Om Santi, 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 Om. Pamiarsa, adolan parsel miwah hampers nyanggra Nyepi miwah Idul Fitri ring sawatara genah madolan ring Kota Denpasar kauningin nincap. Pangarsan kramane nincap sajeroning anggen aturan, bingkisan keluarga saha adiah majeng sawitra. Makudang-kudang soroh parsel miwah hampers sane kadol ring pasaran, sakadi hampers buah, snack miwah prakanti upacara sakadi dupa miwah piranti rumah tangga, sane ngawinang kramane sida milih anutin pabuatnyane. Silih tunggil toko sarana upacara agama Hindu ring Denpasar Timur, toko Unika Yadnya, kauningin manggih panincapan adolan. Toko inucap nyiagayang makudang-kudang soroh hampers miwah parsel madaging dupa, saha piranti upacara sane akeh karereh nyanggra Nyepi. Krama sane nuenang toko Unika Yadnya, I Ketut Ariguna Darma Sada maosang, parsel kadol ngawit saking arga 50.000, anutin dagingnyane tur pangarsan konsumen. Lianan punika, konsumen sida mesen parsel anutin pangarsan, inggihan saking arga miwah dagingnyane mangda sida anutin pabuat soang-soang. Untuk parsel Nyepinya itu kencang sekali, Bu. Ya, ada lah. Karena kan temanya Nyepi ya, jadi parsel, karena kebetulan juga jual dupa, ya parsel dupa. Paling dikombinasikan dengan toples atau tempat dupanya atau ya pernak-pernik yang lain lah, kayak keramik gitu. Harganya kisarannya dari harga yang paling murah sekitar 50 ribuan ada, sampai yang, nah, tergantung permintaan sih, karena di sini kan ngerakit sendiri, Bu. Kalau kebetulan tempatnya dipakai bokor yang harganya agak di atas, dan juga kalau misalnya dupanya dipilih juga mahal-mahal, ya di atas 1 juta bisa ada. Itu bisa custom, Pak? Bisa. Dupa aja sih tempatnya itu, tatakannya itu pakai, kalau nggak pakai bokor, bisa pakai tas-tas jali atau juga pakai tamas-tamas sama keben-keben gitu. Nah, karena Kita lihat juga keadaannya sekarang lagi banyak tantangan ya, apalagi ada kejadian di Timur Tengah itu. Nah, harapannya sih kita bisa bertahan lah. Kalau bisa lah, tetap atau tambah banyak lah omsetnya. Pungkuran, dané ngaptiang adolan parsel miwah hamper sayan nincap nyanggra pangrauh rainan, mangdané sida ngwantu nincapang pikolihan angga usaha, sapisanan ngwantu kramané sajeroning nyiagayang pabuat ring rerainan. Bunga Widrayani, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wenginé mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dané saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.